Dinja l-podda numru 580 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fil-podda tal-lum se nisimgħu minn Airport Impressions, Chelsea Rietzma, David and the Elites u sempliċement ta' triq. U biex nibdew illum għandna din minn June. Anywhere you go, anything you do, we're always behind you. Such a natural mystery. You don't see it, but we do. ta' June, propjament Jasmin Kujmizaki, semmek tlaqana għal-poddatora fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor, fl-imkien miegħi Toni Sant. Il-580 poddata fis-sensiela ssibu d-dettalji tagħha u l-poddati l-oħra kollha li għandna f'din is-sensiela bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi illi sibuha fuq ToniSant.com. Il-poddata l-lum hija varjata ftit u fil-fatt is-silta li jmiss għalkemm hija bl-Ingliż ukoll, hija xi ftit differenti mill-ewwel waħda, hija l-aktar waħda riċenti tal-grupp Airport Impressions. Is-silta jisimha Why Are We Here? We start saying words you would have said. Why are we here today? Where have we gone? Where we from?
back to the end. Why are we here today? Or have we gone away? Go ahead and go straight into war with your inner fears. For we are here today. We'll never go away. Can you hear my cries in the pouring rain? Can you walk the wall? If you hear my call, if you see me cross, can you hear my cries in the pouring rain? Can you walk the wall? If you hear my call, if you see me cross. Don't forget my middle name. Don't forget my name. Why are we here? Why are we here? Why are we here? Don't forget my middle name. Don't forget my name. Why are we here? Why are we here? Why are we here? Errol Sammut hemmek u l-komplement tal-grupp Airport Impressions u Why Are We Here. Qabel tqajtilkom din il-silta li għandna kemm smajn issa, kont qed nsemmilkom ukoll dik il-website ToniSant.com li apparti d-dettalji dwar il-poddati ssibu wkoll mod mill-aktar faċli biex tagħmlu kuntatt miegħi. Nu biex regolarment nisma' minn għandkom kull tip ta' messaġġi qed nirċievi bħalissa, min jirringrazzjani ta' xi ħaġa oħra li nkun għamilt fil-poddata u min jissuġġeri li x'nistanka forsi ninkludi f'edizzjoni li għadha ġejja. Imma hemm min anke sempliċement biex jgħidli hello. Napprezza ħafna dawn il-messaġġi kollha tagħkom uħud minnhom anke jaslu mhux biss permezz ta' ToniSant.com imma sibuni wkoll permezz tal-Facebook, it-Twitter, l-Instagram u anke il-YouTube minn fejn din il-poddata regolarment toħroġ il-verżjoni video tagħha. Aktar mużika u il-kategorija li ninkludu kważi regolarment f'din is-sensiela ta' poddati hija mhux biss ta' Maltin li huma bbażati barra, imma ta' nies li mhumiex Maltin li huma wkoll bbażati f'Malta. Jew inkella għandhom konnessjoni aktar diretta ma' Malta. F'din il-kategorija titħol indubjament Chelsea Rietzma f'dan id-duett hawnhekk li se nisimgħu minn għandha flimkien ma' Casper Mason. Din jisimha Cross the Line. No one knows the troubles I've been through. Everything has led me to you. Help me to the line that's crossing. My dreams are worth more when I'm with you. I want much more from life than I've gotten. Everything has led me to you. We are so much stronger together. I wanna share my life with you. When I'm with you, Yeah, yeah. When I'm with you. Yeah, yeah. Let's cross the line. We can cross the line. Let's cross the line. We can cross the line. when we're together. Yeah. Oh, I don't care what people have to say. We're unconventional and that's okay. People living in glass houses shouldn't be thrown stones anyway. Oh, I don't need
yeah, when I'm with you, yeah, let's cross the line. We can cross the line. Let's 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 cross the line. We can cross the line. Let's cross the line. When we're together, yeah, our dreams about her, yeah, and we're together, yeah. Life than following the rules. There's more to life now that I found you. Il-vuċijiet ta' Chelsea Riesma u Casper Mason hemmhekk bis-silta Cross the Line. U forsi kun tajjeb hawnhekk anke illi nfakru fir-rabta li għandna mal-M3P, il-Malta Music Memory Project fuq m3p.com.mt mingħand il-Multimedia Memory Preservation. Il-raġuni li qed insemmi hawnhekk huwa għal-fatt li fl-aħħar ġimgħat smajna anke xi siltiet illi b'xi mod jorbtu ma' dak li għaddejjin minnu bħalissa, ġifieri fir-rebbija tal-2020 meta naturalment il-pandemija tal-korona jew inkella l-COVID-19 qegħdin jaffettwaw lid-dinja kollha. F'Malta fost ir-reazzjonijiet hemm ukoll reazzjonijiet ta' kanzunetti. U llum sa ninkludilkom il-ġdida miktuba minn Alfred C. Sant mingħand David and the Elites. Din jisimha Ħsieb moħħok hemm. Uħsib moħħok hemm ġewwa l-irdos u l-ken. Uħsib moħħok hemm jiġi l-bnazzi wara l-Malten. Fil-pjazza mbagħad mingħajr nies, fil-knisja Damask bla qudies. Bis ma naqtawx qalbna fit-talb u t-tama, uħsib moħħok hemm. Għati morru tfal il-kollejn il-bantli Will-ħwienet jiftħu jaqdu r-ritmu ħutna Maltin. Għatna raw mill-ġdid il-ħbieb jitamqu witfits fuq wiċċna ix-xemx ħanina najnu l-sulsin. Uħsib moħħok hemm għax tal-virus tassew tiran. Qalbna nisperaw tinstab kura u anke fejqan. Intfermu anke dwar fl-ajruport, xejn lob tal-ballun u kull sport. Kant mill-gallerija jatik it-twissija, uħsib moħħok hemm. Uħsib moħħok hemm. Morru tfal il-kollejn il-bantli Will-ħwienet jiftħu jaqdu r-ritmu ħutna Maltin. Għatna raw mill-ġdid il-ħbieb jitamqu witfits fuq wiċċna ix-xemx ħanina nejnu
xil-xil Għat naraw it-tfal il-kollejn il-bandli U l-ħwienet jiftħu jaqdu r-ritmu Rutna Maltin Għat naraw mill-ġdid il-ħbib jitanqu Witfits fuq wiċna ix-xemx ħanina lajnu s-sunsin David and the Elites mela bil-kanzunetta miktuba minn Alfred C. Sant, ħuħsieb u moħħokem, u ma nixxi ngħidu. Fost il-konversazzjonijiet li kelli fl-aħħar ġranet permezz tal-Facebook din id-darba, kelli waħda tassew interessanti ma l-iżdong ta' sempliċiment ta' tri. U allora bixxira li ndoqqu xi ħaġa riċenti ferm minanti sempliċement ta' tri, iva attivi avolja fi ċirkostanzi attwali mhux faċli anqas li kolna video minanti sempliċement ta' tri. Imma is-silta li se nisimgħu hija anka unika f'ċertu sens għax nisimgħu anka l-kollaborazzjoni Italjani mal-sempliċement ta' tri hawnhekk f'din li jisimha Hardcore come la ftira. Magna kiste bra Diabli, back in the days, the building, the business Chimica all you can eat, divora il tuo culo da fitness I tuoi testi, droga tagliata Taglio la lingua dell'infame e me la mangio Tagliata, alcol dentro ad un sacchetto Con il culo sul muretto Ci sentiamo a casa ed è contenta la mia tavolata Zingari da funerale, indole ballata Sono vero come la fica, hardcore come la ftira a Malta Dicevano siete impazziti, dicono siete spariti Coltivo fiori appassiti, chiusi in 7 spartiti Di quello che dicono ce ne fottiamo Sono solo voci, li schiacciamo, sono solo noci Fatti dalle scuole medie, i tempi delle Saratoga Cessi della scuola, Sara sei buona I tempi dei gettoni dentro la cabina Cara lira, carabina, cara mira in testa Che oramai mattina Mattina, sbocco Cristo Flakes Mi guardo allo specchio, dico lo skates Esco di casa, mi accorgo Sempre la stessa merda Lo stesso giorno, la stessa guerra Susa fa tutto quello che vuole Skateare per ore Ritorna a casa che è viva accanto alle suore E si bagnano quando passa il signore Susa da filo du molesto hardcore Hangover, għata xejn mu over Susa matul il-ġimma biss isibu sober Ġismi tal-blat imma xort tal-pussy laver Pussy laver Tal-pussy laver Imma xort tal-pussy laver Despegge is back, da cammina come in un track Trenino FS, testa coda walker, no stress Zero come il caos interiore che si alterna con l'odore Di formaggio di stagione, colazione del campione Bonghe caffè, bonghe coffin 16 anni di catarro con me Sempre sull'attenti come con il santo Come quando in banchina ti parte il santo Pietre in mano duri come i pali Fino alla mattina spegner pali a calci Fatto mo' di guacamole d'avvocato Mi ha salvato l'avvocato all'ultimo misfatto Pacchi salvavita zio Beghelli con il blocco dello zaino On the bus DIY come stai? Sotto un treno Schweiz al bite Limitless call per il candio che c'è dentro Senti questa posse come stimola ste pussi controtempo Contratempo, verte toqgħod attenti Waggas mal-bjanċ għandaw rublament L-SCP mawx lemlella u indicators xaw Kollox mitfi, aħna tlaqna siffa minnaw U xalla zob il-listo u pejpu fl-Olimpijadi Meta daw il-lebo qed jaħxu l-nisi Nisi mhumiex ta' l-istess nozzjonalità Aħna sibbi huwa l-istess imma ħaġa Tittifhem huwa sibbi aħna dawk temmisfel Aħna dawk l-imkisrin li jibsa tala nitbissem Jekk qed nitbissmu sinjal li din ziffa Ejja naqala u provi fem dil-lirika Hawnhekk kulħadd irid jitkellem li subajh dritt Hawnhekk kulħadd irid jaqbad inniżel il-qalzi Attitudni gangster imma ħadd minnkom hu ta' triq Daqqa ta' karozza seq ta' triq Pesce fresco il suono che vi porto all'ascolto Mani giga logolo qui in gioco Marcatura stretta d'uomo Pronti a dare risposte in malo modo Rappa lordo, un male antico, un bene nuovo Viaggio mai finito per le city coi banditi Fuori dai confini, pirati verso mari infiniti Obiettivi arditi, stili fra immortali Spartiti dei compositori miei Falliti preferiti, incalliti
Tempi agguerriti, street disciplinati, come da certa gente hardcore cresciuti. Rischiosi affari come i graffiti, sporchi come le parole su sti suoni, pericolosi affari come quando cacci il sushi fuori. O sono schiaffi o rigatoni, con la squadra in gran risata ti facciano la fessa, testa fritta in spiaggia, toro volo Malta, vero caldo che ti schiaccia. Bolger, hard squat, semplicemente trick, TAP, Malta, Torino, Bologna, bea, dritti dalla fogna, penna e bonga, TAP in pompa, poi semplicemente trick in ronda, una base che sfonda, il resto non conta, conta la metrica, il flow e la fotta, che l'Ensi si fotta, il becaccio sta botta, ti scambio sul pezzo, la calma si è rotta, sempre fuori rotta, sempre fuori moda, sempre più insani e figli di Troia, quelli che in spiaggia ogni notte si sbocca, CDS, bicchieri pieni di vodka, giù in una botta, il fegato scoppia, semplicemente dalla strada più longa, TAP, non scatta manco una cozza, porce il macisce ogni cosa che tocca, butta giù la bozza e non la si ritocca, buona la prima, sto in potenza con la flotta, yeah. U mill-hardcore come l-aftira tal-sempliċiment ta' triq aħna ġena f'tmiem tal-poddata tagħna ukoll fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Sa nerġgħu niltaqgħu darb'oħra nfakkarkom li d-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com u doħsib tagħkom infuskom u bħal dejjem minn qalbi nawguralkom is-saħħa.